Amin. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 2, mambuka ayat 1 sahat tu ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amin. Ale Jahowa, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, dipatatap Ho do dirim marhitehite hatami. Nang dohot do hami dihalomohon roham marhite sian panisami di dosanami. Antong, papatar ma dirim tu rohanami, asa hutanda hami Ho, jala asa hutangihon hami soara ni Anakmu, jala asa hujalo hami Tondi Parbadia marhitehite Anak haholongan ni Tuhan, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian UPT 206 ayat 1 dohot ayat 4. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di Roma 14 ayat 19, songon on ma. Dibahen i, taiahi ma na tau padamehon jala pauliulihon hita sama hita. Songon i ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami, hujou hami do goarMu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata, na gabe jolma ala ni hami, na mate, jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho, mangondihon hami. Asi roham di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliaton tu Ho. O Tondi Parbadia, pangangkul di na marsak ni roha, pamalum na saluhut ni Berni, binahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha. Sai unang tulak hami, sai tangihon ma hami, Ho ale Debata, Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia. Amin. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasian ni dosa. Ala ni pangalaosionta do umbahen na tartulang Kristus, jala binahen ni hasaeaonta do Ibana mardungga. Ampe tu Ibana pinsangpinsang parhitean ni hasonanganta, jala binahen ni dunggangna malum hita hilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tabege ma hata ni Debata, i ma na tarsurat di Roma 15 ayat 7 sahat tu ayat 13, tajaha ma masitansoring. Dibahen i, masijangkonna ma hamu songon panjangkon ni Kristus di hita, bahen hasangapon ni Debata. Alai dipasangap angka sipelebegu i do Debata ala ni asi ni rohana. Songon naung tarsurat, ala ni i do pujionku do Ho di tongatonga ni angka sipelebegu, jala endehononku ma goarMu. Jala di na si muse, puji hamu ma Tuhan i, sude hamu angka sipelebegu, jala pujion ni saluhut angka bangso ma Ibana. Alai gok ma dibasabasaon Debata nampuna pangkirimon i, panghirimon di panargogoan ni Tondi Parbadia. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na papeaonsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama parhundul na so tutusa, na tumompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sisada i, i ma na tubu sian Debata, na tarbadia sian Tondi Parbadia, andorang so turpukna. I do Tuhanta, na tumangma tingki di pangguruan ni si Pilatus, na mate ampa dihilala, na ruas parsabaran. Ruas pinda sian Gereja Katolik Santo Antonius Padua Medan. Debata ma na mamasumasu nasida gabe ruas na burju di huria. Na patoluhon, barita halumpang ni roha. Di ari Kamis tanggal 22 Januari 2026, nunga madung boru i ma Agustina boru Silitonga, boru ni Amang H. Silitonga, inanta i M. boru Tambunan, Galatia. Tutup umur 4 taon 5 bulan 5 ari. Jala nunga disuathon di hari Jumat tanggal 23 Januari 2026 di TPU Rorotan. Sai tumimbo ma tarapus sude keluarga na tinadingkon. Na paopathon, pamilihon ni panitia pesta huria, pesta gotilon dohot perayaan hari ulang tahun Gereja HKBP Resort Cakung na pa-44-hon. Sadari on Minggu tanggal 25 Januari 2026, dung sip sidung parmingguon pukul 9.30 WIB, naeng dipatupa rapat pamilihon ni panitia pesta huria, pesta gotilon dohot perayaan ulang tahun ni Gereja HKBP Cakung Resort Cakung na pa-44-hon di aula. Pinangido ma tu sude ruas naung dihubungi ni sintua WIB dohot sude parhalado asa ro manggohi rapat i. Na palimahon, sosialisasi panitia purna bakti sintua. Sadari on Minggu tanggal 25 Januari 2026, panitia purna bakti sintua naeng patupahon sosialisasi di tolu hali parmingguon, dung sidung manjaha tintin. Na naeng pensiun dua halak sintua, i ma Amang Sintua T.P. Nainggolan di bulan Maret, dohot Amang Sintua S. Nainggolan di bulan Mei di taon 2026. Na paonomhon, panguhai partangiangan WIB dohot sermon kategorial. Di ari Rabu tanggal 4 Februari 2026, pukul 19.30 WIB, tapatupa do panguhai partangiangan WIB dohot sermon kategorial na maringanan di gerejanta HKBP Resort Cakung. Husosohi hami ma tu sude ruas asa mandohoti acara i dohot sude punguan koor asa parbege ende pujipujian di acara panguhai partangiangan WIB dohot sermon kategorial. Papituhon, acara manabuh boni. Di ari Minggu tanggal 1 Februari 2026 di tolu hali parmingguon, naeng patupaonta do acara manabuh boni di hurianta. Asa tapangido ma sian Tuhanta pasupasu laho mamungka ulaon parhuriaonta di bagasan taon 2026. Na paualuhon, pandidion na badia. Hombar tu panghobasion ni HKBP Resort Cakung, pandidion na badia dipatupa di ari Minggu tanggal 8 Februari 2026, Minggu paduahon bulan Februari. Pinabotohon ma tu ruas HKBP Resort Cakung na naeng mamboan anakhonna tardidi asa mandaftar ma tu sekretariat gereja di ari jam kerja, laos mamboan surat pengantar sian sintua WIB na be, dohot mamboan fotokopi akte lahir. Konseling marguru tardidi di ari Kamis tanggal 5 Februari 2026 pukul 16 WIB di gerejanta. Na pasiahon, Dewan Koinonia na parjolo. Seksi remaja, mamungka Minggu tanggal 8 Februari 2026, naeng patupaonta ma parmingguan khusus remaja di HKBP Resort Cakung di pukul 9.30 WIB. Na maringanan di aula gereja HKBP Resort Cakung. Pinangido ma tu sude remaja di hurianta asa ro marminggu di parmingguan khusus remaja. Na paduahon, jamuan kasih bulanan. Sadari on Minggu tanggal 25 Januari 2026, dung sidung parmingguan pukul 7 WIB dohot parmingguan pukul 9.30 WIB, seksi perempuan sian WIB Jeriko patupahon jamuan kasih, i ma minuman kopi dohot teh manis tu saluhut ruas na ro di parmingguan on. Na pasampuluhon, Dewan Diakonia, ulos ulang tahun na pa-70-hon. Di ari Minggu tanggal 1 Februari 2026, dipatupa hurianta pasahat ulos ulang tahun na pa-70-hon tu ruas na marulang tahun pa-70-hon di bulan Januari 2026. Tu sude ruas na adong keluarga na terdaftar na marumur 70 taon di bulan Januari 2026, boi ma pabotohonon tu Sintua WIB Taganum. Sude tingting dohot tingting parhepengon, boi ma tajaha di lembar tingting Taganum. Songon i ma sahat tu tingting hurianta di bagasan minggu on, hami parhalado HKBP Resort Cakung pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, baen sangap di goarna. Amen. Saonari tabege ma sosialisasi sian panitia Purna Bakti Sintua. Pasahat hami ma tingki dohot inganan mauliate. Shalom. Horas, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, amang inang. Na huparsangapi hami, inang pandita uluan, inang pandita Darna Lumban Tobing, S.Th. Suang songon i amang inang parhalado ni huria nami. Nang songon i na huhaholongi hami, damang dainang, saluhutna ruas ni HKBP Cakung, dohot anggi nang iboto nami remaja naposo bulung ni hurianta. Amang inang, jongjong hami dison songon na mewakili panitia Purna Bakti Sintuanta di taon 2026 on. Songon na tabege di tingting nangkin, jala marhite rapot ni hurianta na di bulan Desember na lewat, jala sesuai dohot program ni hurianta di taon on, paborhatonta ma dua parhalado ni hurianta, i ma sintua na mamasuki masa purna bakti. Na parjolo ma i amang sintua T.P. Nainggolan di bulan Maret, i ma di tanggal 29 Maret 2026 on, suang songon i amang sintua Syamsuddin Nainggolan manang sintua S. Nainggolan di tanggal 10 Mei 2026 on. Amang inang, songon na somal tapatupa jala marhite rapot ni hurianta, tapatupa do songon pengumpulan dana marhite-hite proposal di ganup WIB-ta. Dalanta ma i amang inang manghamauliatehon tu sintuanta na mamasuki masa purna bakti. Songon sintua amang Tohap Parlindungan Nainggolan, ditabalhon gabe sintua di tanggal 27 Mei 2007. Suang songon i nuaeng amang sintua Syamsuddin Nainggolan manang S. Nainggolan, ditabalhon di tanggal 29 Mei taon 2003. Amang sintua T.P. Nainggolan mangkobasi di hurianta hurang lobi 19 taon. Ala on do parjolo annon amang inang tapatupa di bulan Maret on. Mulai minggu na ro, mardalan ma proposal marhite-hite sintua WIB-ta. Asa tapasahat ma amang inang marhite las ni rohanta. Dalanta ma i manghamauliatehon 19 taon nasida mangkobasi di hurianta HKBP Cakung on. Molo tung adong na hurang lobi amang inang, boi ma annon hita marpanungkun tu sintua WIB-ta. Alana hami mangula mangkobasi naeng paborhatonta nasida di tanggal 29 Maret, dua bulan na naeng ro on, asa las ma nian roha ni sintuanta di na mamasuki masa pensiun, jala hita pe ruas ni hurianta HKBP Cakung, asa tongtong marlas ni roha. Jala boi tapatupa amang inang angka na uli na denggan tu sintuanta na pensiun. Dalanta ma i manghamauliatehon di pangkobasion nasida di hurianta HKBP Cakung. Songon i ma na boi husosialisasi hami, Tuhanta ma marsangap di tonga-tonganta. Mauliate, horas ma di hita saluhutna. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas. Puji Tuhan, di naung sahat hita tu 25 ari mandalani taon 2026. Jala tahalashon do angka damang dainang, sadari on sada sian program ni hurianta na dipatupa di bulan Desember taon 2025 i, i ma dipatupa seksi parompuan do minum teh dohot minum teh kopi di alaman ni garejanta, dung sidung mulak Minggu na sogot pukul 7 dohot annon dung sidung hita mulak sian gareja on. Alani amang inang, boi do annon tabereng di jolo, inta ninna boi. Jala pos ma rohanta di angka ina manang parompuan ni hurianta na 12 wijk di taon 2026 on, tong sada rohana laho patupahon i, berkoordinasi ma rap dohot angka sitio wijkna laho patupahon i sahali sabulan. Mauliate ma dohonon nami tu seksi parompuan. Amang inang, hata ni Tuhanta di hita sadari on dienet do sian buku Panurirang Hagai bindu 2, mulai sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Tapaihutihut ma hata ni Tuhanta. Pa-21 arihon di bulan sipahapitu, ro ma hata ni Jahowa marhite sian panurirang si Hagai songon on. Huadok ma tu si Serubabel, anak ni si Sealtiel, pangarajai sian Juda, dohot tu sintua ni malim Josua, anak ni si Josadak, dohot tu pasipasi ni bangso i songon on. Ise dope sian hamu na mangolu, angka na sanga marnida joro on di hamuliaonna parjolo i? Hape, aha diida hamu disi anggo nuaeng? Nda hira na suada do dietong rohamuna martimbangkon parjolo i? On pe, ale Serubabel, pir ma tondim ninna Jahowa, pir ma do tondim ale sintua ni malim Josua, anak ni si Josadak. Pir ma do tondim sandok bangso ni tano i, ninna Jahowa, jala dandani hamu mangula. Ai Ahu do donganmuna, ninna Jahowa Sebaot. I ma hata na hupadohon i tu hamu di haruruanmuna sian Misir, nang tondingku masihol do jongjong di tongatongamuna, unang hamu maduma. Ai songon on do hata ni Jahowa Sebaot. Saotik nari nama ulahanku mangkuturi langit dohot tano dohot laut ro di darat. Huturonku ma dohot saluhut angka bangso parbegu. Jadi ro ma hasudungan ni roha ni saluhut angka bangso parbegu. Jala gohanku ma joro on hamuliaon, ninna Jahowa Sebaot. Ahu do nampuna perak. Jala Ahu nampuna sere, ninna Jahowa Sebaot. Jadi gumodang ma hamuliaon ni joro parpudion sian parjolo i, ninna Jahowa Sebaot. Jala di hajongjongan on lehononku do hadameon, ninna Jahowa Sebaot. Disi ma sahat ni hata ni Tuhanta. Saya percaya dan bangga untuk saudara-saudara kami, terkhusus anak-anak kami yang barangkali kurang mengerti bahasa Batak. Tetapi dengan mau kita belajar dan mendengar, kami bangga lama-kelamaan bagi saudara-saudara kami yang lahir di Jakarta dan di sekitarnya akan semakin mengerti bahasa kita, bahasa Batak Toba, karena ini adalah bahasa ibu kita. Dan kita menghargai bahasa ibu kita yang sangat banyak maknanya dalam kehidupan kita. Alani i amang inang, di naung tabege hata ni Tuhanta nangkin sian Hagai bindu 2 ayat 1 sahat tu 9 on. Aha do huhut na masa di hatiha i? Dia do roha na masa? Alani i, asa boi berengonta aha do na masa, taida ma jo sian ayat 3 i parjolo. Taida ma jo ayat 3 i. Nunga be boi taida ayat 3 i, ala adong be do di Bibelta. Taida ma ayat 3 i, hujahahon ma saluhutna i. Ise dope sian hamu na mangolu? Angka na sanga marnida joro on di hamuliaonna parjolo i. Hape aha diida hamu disi anggo nuaeng? Nda hita na soada do dietong rohamuna martimbangkon parjolo i? Dipaingot muse tu sada sejarah. Taingot ma jo nuaeng jabunta di bagasta. Dung lam godang na mambangun jabu sian simin beton. Alai taingot bera jabunta angka na parjolo, mungkin garejanta on ra songon i dope. Na dibuat sian hau. Na mansai bagak. Alai nuaeng aha maol be dapot i? Alani aha? Ala na maol dapot be nuaeng hau na bagak. Alai taingot dope. Alai las do rohanta di angka pamarentanta na memelihara bangunan-bangunan na leleng na dibaen gabe cagar budaya dope di angka pemeliharaan di kota. Sada sian gereja i memang di Sumatera Utara, i ma gereja HKBP Pearaja na di kantor pusat. Manang na piga hali i nuaeng disuntik anti rayap, jala manang na piga hali i dipelihara marhite-hite angka na disuntik angka bangunan-bangunan i nang jala rayap, alani aha? I ma sada bangunan na leleng na dibangun dope di angka na ro penginjil sian barat laho membangun gerejanta i. Alai ndang pola piga be di Sumatera Utara. Hira songon i ma nuaeng amang inang na masa di halak Israel di hamamasa ni panurirang Hagai on. Dung sega bagas joro na dibangun ni Raja Salomo. Dung sega bagas joro dibangun Raja Salomo. Piga taon tahe dibangun? Oke, mungkin ada bisa slide untuk apa kami? Boleh kita baca dulu, tajaha ma jo di Johannes bindu 2. Piga leleng do dibangun i? Alai adong do dibaen di Johannes bindu 2 ayat, mungkin ayat 19 sahat tu ayat 21. Boleh kita baca nanti. Johannes bindu 2 ayat 19 sahat tu ayat 21. Ya, ini ada ayat 19, kita lihat ayat 20 sampai 21. Rap tajaha ma angka amang inang, tamulai ma. Gabe ninna Jesus ma mangalusi nasida: Lohamu ma joro on, dung i pajongjongonku ma i di bagasan tolu ari. Jadi didok angka Jahudi i ma: 40 taon do lelengna dipauli bagas joro on. Ia ho, pajongjongonmu ma i di bagasan tolu ari? Ayat 21. Alai dagingna i do joro na didok. Ya, maaf untuk apa kita, tim multimedia, pasahat hami nangkin holan ayat 19. Alai didok ayat 20. 40 taon do lelengna, luar biasa. Lelengna. 40 taon ma dibangun bagas joro di masa ni Raja Salomo. 40 taon. Alai dung ro Raja Nebukadnesar, sega ma bagas joro i. Dibuat ma sude barang Israel, angka naung tarpillit di tano on gabe buangon. Alai dung 70 taon lelengna, marhite Raja Artasasta, manang didok ma i molo bahasa Batak i ma Raja Sirus. Mulak ma halak Israel muse di banua. Alai dung sahat nasida di hutana i, coba hita ma jo rupani, tabayangkon ma jo nuaeng, naung leleng hita di Jakarta on. Mulak ma hita muse tu bona pasogit, Sumatera, manang tu dia pe, manang na di Paranginan, manang di Garoga, manang tu dia, manang bona pasogit. Hape dung sahat hita tu bagas hutanta, taida ma muse nunga malo bagas joro i na bagak. Naeng diuji ma muse hadirianta. Hape sai diparrohahon nasida bagas joro i, alai diingot nasida ma, jabu nami ndang adong, inganan nami ndang adong. Ba marhua ma pintor i bangunon. Hape bagas niba ndang adong. Tarsongon i ma. Masitarik-tarikan ma nasida. Dia do parjolo bahenonta? Dia do parjolo ulaonta? Mambangun gareja on do manang mambangun jabunta? Ya. Boi do hita jaha manang. Tabuka ma Bibelta i. Ala hubereng hamu, lumayan do Bibelta i. Di ayat 4, bindu 1. Haggai ayat, holan dua pasal do Haggai. Di Haggai bindu 1 ayat 4. Rap tajaha ma angka amang inang, tamulai. Alai nunga jumpang huroha anggo tingkimuna mangingani bagasmuna angka na tinorga, hape anggo joro on tarulang do dipasombu hamu. Ya. Dung sahat nasida mulak muse tu Jerusalem, diuji nasida ma muse pajongjonghon bagas joro i. Ala naung didok nasida tu Raja Artasasta manang Raja Sirus, paloas ma hami mulak, asa bagus hami bagas joro ni Debata, paloas ma hami mulak. Mulak ma nasida. Diuji nasida ma pajongjonghon bagas joro i, tadok ma nuaeng gareja i. Hape terbengkalai lelengna 15 taon. Leleng ma i 15 taon. Asa boi tabayangkon nuaeng bangunan terbengkalai 15 taon. Alani i ma ro ma hata ni Jahowa marhite-hite panurirang Haggai, didok ma tu bupati. Molo dison didokkon pangarajai, molo bahasa Indonesia didokkon bupati. Didok ma tu pangarajai, i ma si Serubabel. Pir ma tondim. Laos didok ma muse nang tu si Josua, malim hatiha, pir ma tondim. Inna, pir ma tondim, aha tanda ni pir tondi? Teguh. Jangan ragu. Pir ma tondim, jala unang ho mabiar. Unang ho mabiar, ninna. I ma di ayat 4. Jaha ma, on pe ale Serubabel, pir ma tondim, ninna Jahowa. Pir ma dohot tondim ale sintua ni malim Josua, anak ni si Josadak. Pir ma dohot tondim sandok bangso i ni tano i, ninna Jahowa, jala dati hamu ma mangula, ai Ahu do donganmuna, ninna Jahowa Sebaot. Pir ma tondim, pir ma tondim, pir ma tondim, mangula ma, mangula ma, jala unang mabiar. I ma sada patoguhon roha ni halak Israel. Huhut mambangun jabuna, huhut mambangun bagas joro, huhut mambangun jabuna, huhut mambangun bagas joro. Dia ma patujolo? Alai didok Jahowa ma tu nasida, pir ma tondim. Dipaingot ma, bereng hamu ma najolo bagas, bagas ni bagas joro i, alai dibereng hamu do nuaeng, ninna. Songon i ma Tuhan i marhite panurirang Haggai paingothon halak Israel mambangun bagas joro ni Debata. Memang amang inang, porlu do bangunan on? Porlu. I do ate, taingot do na banjir na ringan i. Na so boi hita mangingani gereja on ala na ganjang. Mauliate ma di parmingguanta di aula nang pe so pola piga. Nah. Alani aha ma bagabaganta, aha ma rencananta, aha ma pikiranta muse, tangiangmu ma sadari on. Boha dibaenonta gereja on untuk berikutna. Aek na patimboonta do on, manang na bahenonta do muse martingkat on. Tangiangmu ma. Ai hita do dison. Dia ma na boi bahenonta. Ala sahat ma hita na mandokkon sahali 5 taon dimungkinkan do gereja on. Banjir. Dohot alani angka pembangunan di kota Jakarta na ringan on, kemungkinan akan banjir, akan banjir. Songon angka prediksi na mandokkon air laut semakin naik, dimungkinkan do lam roruk, dimungkinkan do lam godang air. Antong aha do bahenonta? Sadari on hata ni Tuhanta tu sude ruas ni huria HKBP, campur hita dison na mandokkon pir ma tondimi, pir ma tondimi, pir ma tondimi. Aha bahenonta tu jolo? Dok ma di bagasan roham tangiangmu tu Tuhan Jesus. Asa dipargogo hita. I ma. Na paduahon, alai tuk do holan na mambangun gereja secara fisik. Tuk do holan na mambangun on. Molo didok Jesus nangkin tu siseanna i dohot tu halak Parisi na tajaha di Johannes 4 i na mandokkon, lohai bagas on. Alai pajongjongonku ma on di bagasan 3 ari. Ai didok halak Parisi, 40 taon dilehon dibangun on. Hape dohononmu, baenonmu do lam 3 ari, ninna, ndang na loas ho. Tarsongon i ma. Alai na paduahon, amang inang, dia do na nidokna sibangunon muse? Hombar tu hata ni Debata tu hita di bagasan sadari on, dia do muse sibangunonta? Oke, atau tabuka ma jo 1 Korintus bindu 6 ayat 19. 1 Korintus bindu 6 ayat 19, tajaha ma, sude ma hita manjaha, adong do slide, tamulai ma angka amang inang. Ndang diboto hamu, dagingmuna do joro ni Tondi Parbadia na di bagasan hamu, nang jinalonmuna sian Debata, ndada hamu nampuna diri. Tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Allah? Tubuhmu adalah bait Allah. Tubuhku adalah bait Allah. Ndang diboto hamu, dagingmuna do joro ni Debata. Nangkin asa jo hita tu bangunan secara fisik. Alai bangunan na paduahon na dijouhon Debata, sipatureonta, sibangunonta, i ma pamatangta on, i ma bagas ni Debata on. Joro ni Tuhan i do tondinta on. Ndada holan pamatangta on. Ai bohinta on boi do tapadenggan, ai ndang ingat i. Bagak ni angka, godang ni angka makeup. Godang ni angka produk-produk na boi mempercantik. Bahkan sahat tu na operasi. Ai ndada kondisi. Alai na pon bagas, bagas hamuna do bagas ni Debata, naeng tapadenggan, naeng tapauli, naeng tapadenggan. I ma pamatangta on, rohanta. Porlu ma i na parjolo denggan do tajaga fisikta, tajaga pamatangta. Au angka inang, ndang pola na hea au alergi tu sigaret. Nang pe so marisap amang Siburian. Alai ndada sigaret i na mambahen tu harajaon ni Debata. Ndada na minuman i mambahen hita tu harajaon ni Debata. Alai toho do angka slogan i na mandokkon merokok adalah merusak. Taida gagar. Na mambahen sega paru-parunta, na mambahen ragam do angka na asing. Alai ingat ma amang inang. Ndang taboto sada sunggul-sunggul ni Ephorus HKBP Pendeta Doktor Victor Tinambunan na mandokkon manosoi, beda do mangandak larang ate. Manosoi. Jadi dokkon ndang boi, ndang, na manosoi. Boha do? Unang pola marisa. I pe pola manosoi. Keputusan ada di pihak kita. Tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Allah? Dohot songon i angka na asing. Alai ndada holan disi. Boha do nang na manjaga rohanta na umbagas on? Didok do di Galatia 5 i, sian roha i do ro pangiburuon. Ise do jumujur mangiburu, inna do mangan. Sian roha i do ro pansahion. Ise do jumujur mansahi, inna do mangan. Sian roha i do ro hajahaton. Sian roha i do ro pargadapuson dohot angka na asing. Alani i, sadari on dijou Tuhanta hita, asa taramoti, tajagai, taramoti, tajagai, taramoti, tajagai. I do didok di Mateus 15 i, aha do na halang? Didokkon hata ni Debata, molo mangan hita na bodari, masuk pamanganan on, alai haruar do tu jambar. Alai na mambahen mortal i ma, i ma na haruar sipamangan, na dia do na haruar sipamanganta, sadari ndada na tautar. Alai angka hata reherehe, angka hata incak-incak, angka hata angka na asing. I do tema ni hita HKBP tahun transformasi. Unang sarombang hamu dohot portibi on, molo pangarehei do na di, unang sai dohot i. Sai hundul ho dohot pangarehei. Molo holan pansahi do sampingmu, unang sai dohot hamu dohot pansahi. Holan na mansahi, holan na mansahi. Panditamuna i antong songon on, sintuamuna i antong songon on. Sude holan na mansahi, holan ibadah do na sintong, nomor sada, the best. Di Rom 12 i, unang sarombang hamu dohot portibi. Alai gabe imbaru ma hamu dung murba. Antong didok Tuhan i ma sadari on tu hita. Antong pir ma tondimuna, unang hamu biar mabiar. Tuk do Debata i paimbaruhon hita. Na parjolo, tuk do Debata paimbaruhon hita. Jika Tuhan berkenan, molo lomo roha ni Tuhanta, angka amang inang, di naung tapajolo sada tim, i ma laho pengurusan isi ni gereja taon. Laos on ma dohonon nami tu tim pengurusan isi ni gereja taon, pir ma tondimuna, Tuhan akan ikut campur. Songon i ma sadari on, molo naeng pilitonta ma sadari on na gabe panitia pesta roti on dohot ulang tahun hita na pa-44 taon on, hata ni Tuhanta sadari on mandokkon, pir ma tondimuna, unang hamu batu. Laos songon i ma di naung tabege nangkin sosialisasi di panitia Purna Bakti, naposo ni Tuhanta di taon on dua halak, dohonon nami ma sadari on tu hamuna, pir ma tondimuna, alani aha? Hata ni Debata na mandok di ayat 6 dohot di ayat 7. Ai songon on do hata ni Jahowa Sebaot, saotik nari na mangulahonku ma mangkuturi langit dohot tano dohot laut dohot darat. Huturonku ma dohot saluhut angka bangso parbegu. Jadi ro ma hasudungan ni roha ni saluhut angka bangso parbegu. Jala gohangku joro on hamuliaon, ninna Jahowa Sebaot. Amin. Gohangku ma joro on marhite hamuliaon ni Jahowa. Molo olo hita mambangun pamatang ni Debata rohanta, mambangun pamatang ni Debata parsaoranta. Tuhan berkuasa. Tuhan berkuasa. Tuhan sanggup melakukan perkara-perkara di luar kemampuan. Alai molo so i do, boi gabe puro na martonggo hita. Alani i do, pos ma rohanta di huaso ni Debata, sai unang ma tombuk angka puro-puro ni angka pananta, unang ma tombuk angka puro-puro ni hurianta. I do na gabe bagabaga hita di bindu 1 ayat 6. Mangomo pe manang ise mangomo-omo tu puro na martompu do. Alai dao ma sian hita puro na martompu. Dao ma sian angka bagasta puro na martompu. Dao ma sian ulaonta angka puro na martompu. Boi do jaha hamu annon i di Hagai bindu 1 ayat 6 i. Alai gabe pundi-pundi na manatap ma angka na adong di hita. Pangkeonta i laho pamulihon angka parsaoran nang bagas joro ni Debata nang pamatangta be di tonga-tonga ni angka bagasta. Amin. Martangiang. Marsangap ma Ho ale Tuhan Jesus, Bapa langit dohot tano on, na so marmula, na so marpansohotan. Di naung sahat hami tu 25 ari di taon 2026 on. Tarpuji ma Ho Tuhan. Ala dipaganjang Ho dope ngolunami, ari-arinami. Ala ni naeng pangkeonMu hami Tuhan, songon panjou tu halak Israel i, laho pamulihon bagas joro i. Bagas jorom na gabe parsaoran, parpunguan ni huriaM HKBP satu Resort Cakung on. Sai patupa gogonami, papir tondinami, unang ma ditolhot hami. Laos laho mambagus bagas jorom, i ma pamatangnami, angka keluarganami, nang angka ianakhonnami, urupi jala patau hami Tuhan, na porsea do hami. Na sai dongananMu, na sai urupanMu do hami patulushon angka ulaon na denggan i di tonga-tonga ni huriaM nang di tonga-tonga ni ngolunami. Mauliate ma di Ho Tuhan, naung mangalehon di hami hahipason di sada minggu on, ganjang umurnami, ganjang angka parsaripeonnami marulang tahun hami. Malum sian angka parsahiton, margogo hami mangurupi angka ulaon na marragam i, tarpuji ma Ho Tuhan. Antong urupi ma hami ale Amang, mandalani sada minggu na imbaru tu jolo, jala angka sangkap na naeng siulaonnami joloan i ma Tuhan. Patupa ma di hami las ni roha na sian surgo i, dohot gogo na dapot-dapot patulushon lomo ni rohaM baen harararat ni harejaon i. Patupa ma gogo di angka na paulihon na marsahit, jala malum ma angka na marsahit. Ho ma na mandaoni dohot na mangampos. Apuli ma na marsak roha, apusi ma Tuhan angka ilu-ilu na maraturan. Ragam na mambaen marsak angka ruas ni. Alai pos do roha ni naposoM on, singkop ma asi-asiMi nang di nasida saluhutna. Jumpang angka parkarejoan ma, angka na mangului parkarejoan, angka na dumenggan, sabang rohanami mangkalashon na adong i, sai tuk ma angka denggan ni basaMu di angka ngolu siganup ari. Lumobi ma Tuhan, tongtong hujuguk hami di tangiangnami, angka anakhonMu na marsiajar sian tingkat SD sahat tu perguruan tinggi. Hatauon, habisuhon na sian surgo i, lehononMu tusi angka anakhonMi Tuhan, asa tulus angka cita-citana na nihaosi rohana di tingki halehatanna, jala mambaen sangap di goarMu i. Lumobi ma angka anakhonnami na mangkasihola angka sirongkap ni tondina. O Jesus na basa, guru dohot molo saluhutna. Jala ndang adong na tarbuat hami tu dirinami sandiri, molo ndang Ho na mambuka tungkup ni pasu-pasu i. Antong buhai ma pasu-pasu di angka anakhonMi, jala taruli angka anakhon manahol sian asi ni roha, jala marolop-olop nasida mangkirim di huaso dohot hatoguonMi. Godang na nihaosi ni ruasMu on Tuhan. Godang Tuhan na ditangishon. Sai tangi ma uas ni rohana. Tangihon ma Tuhan angka na niparsinta ni rohana. Tulus ma i ale Amang di tingki halehatanna. Marolop-olop ma anak porsea di Ho, laho manghamauliatehon saluhut denggan ni basana. Mauliate ma di Ho Tuhan, rahuti ma sude ruasMi di bagasan TondiM na sumurung badia i, marhasonangan ma hami Tuhan, marolop-olop mandalani angka ari-ari silehononMu tu hami. Marhite goarMu Jesus Tuhan na badia i, martangiang hami Tuhan. Amin. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mangutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesannami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian adopan ni Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana di ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim.